Rwy'n flaenoriaeth gyda ni I roi mwy o sylw I iechyd menywod, ac yn ddiweddar, I ni wedi gwneud cynnydd. Ym mis Gorffennaf 2022, nes o'n ei gyhoeddi datganiad ansawdd sy'n nodi'n glir beth mae disgwyl yr NHS ei wneud I sicrhau gwasanaethau iechyd o ansawdd da I fenywod a merched. Ers hynny, mae'r NHS wedi bod yn datblygu cynllun iechyd menywod, gan ystyried barn miloedd o fenywod. Mae'r gwaith yma wedi tynnu sylw at fylchau yn y darpariaeth a chyfleoedd I wella. Bellach, mae gyda ni arweinydd clinigol ar gyfer iechyd menywod, ac mae rhwydwaith yn cael ei sefydlu I roi'r ffocws I angen ar y maes. Mae gyda ni hefyd dîm yn Llywodraeth Cymru sy'n gweithio'n benodol ar wella'r polisi yn y maes yma, a dwi wedi gofyn iddyn nhw I sicrhau bod mwy o'n cyllid ymchwil yn cael ei wario ar faterion iechyd menywod. Un cyflwr sy'n cael effaith fawr ar tua 150,000 o fenywod yng Nghymru yw endometriosis, cyflwr poenus sy'n gallu effeithio'n ddifrifol ar ansawdd bywyd, ond sydd ddim bob tro wedi cael y sylw mae'n heiddi. Ers 2022, ni wedi bod yn ariannu nyrsys endometriosis ym mhob bwrdd iechyd, gan helpu godi ymwybyddiaeth a gwella diagnosis a thriniaeth ar gyfer y cyflwr difrifol yma. Un ni hefyd wedi gwneud cynnydd da wrth ariannu cydgysylltwyr iechyd y pelfis ym mhob bwrdd iechyd I wella, gwasanaethau, ymataliaeth, ledled Cymru. Mae hyn yn ddechrau da, ond dwi'n disgwyl I fyrddau iechyd barhau I wella eu gwasanaethau I fenywod a merched a chwrdd â'r disgwyliadau yn ein datganiad ansawdd.